Ta para dilanti un momento hopi crucial pasobra como un ciudadano, un rato papiando como un ciudadano, mi deseo lo ta cu Parlamento ta manda un señal cla y raspa pa mundo aya afo, si ta Hulanda, si ta Reino of unda, cu e Parlamento aki ta autonomo. Ami ta para pa e derecho di e autoridad di Parlamento y mi ta spera cu Parlamento den su totalidad tambe por haci esey. Parlamento por ta sigur cu ami lo lucha te na e ultimo momento pa e autonomia di e Parlamento wordo respeta. Nos ta trahando riba mas independisacion di nos Parlamento y esey no mester keda solamente un palabra pero mester ta den actonan tambe. Mi ta spera, y ora mi ta referi mas bien na e oposicion, na e parlamentarionan di avp, di mas y di Accion 21, mi ta spera realmente cu nan no laga mi na caya ora ami sali bringa pa Parlamento, anto nan mes no. Señor Presidente, prome cu mi bay den e preguntanan individual, mi a constata un diferencia grandi cu mi tabata kier a papia di dje. Mi a constata den e ponencianan, e comentarionan di e parlamentarionan cu ta sostene gobierno di coalicion, mep y raiz, Un, un, ban pone asin ki un indignashon p'e forma kon gobièrnu di Hulanda ta pretendé di por trata ku Parlamento, pero tambe e sentido di lucha, e sentido di esaki nos no ta bai aseptá. Ora promé parlamentario ku e palabra, señora Misha Raymond, a bisa ku e no ta bai tolerá ku e Parlamento ta bai bira un tipo di stempelparlament. Di otro banda nos ta tene algun di e parlamentarionan di partido avp cu a papia cu basicamente a bisa ey anos ta e para wak. No bo ta sinti e sentido di lucha den un parti di e sala, danki Dios ta e parti mayoria, e parti cu ta bay pa bringa pa aruba y padilanti y bo tin e otronan cu ta bay para wak y mira kico ta pasa. Señor Presidente, awor a papia hopi awe di autonomia. Varios parlamentario di oposicion trece padilanti cu autonomia worde entrega. Señor Presidente, autonomia a cunsa wordo entrega na aña 2013 cu e Wet Donderdag Protocol. El a sigui na 2014 cu e aanwijzing e KB cu a bin cu a wordo treci padilanti awori. Par, por cierto, esey no ta e prome KB cu a bin Aruba. E prome tabata ta cu señor Henny Eman, e tempe lider di partido avp, Minister Presidente tempe, a pidi contra su propio colega Minister di Husticia tempe, señor Watty Vos, awe den feliz memoria. Henny Eman a pidi un KB contra Watty Vos. Esaki ta e prome. E di dos, ta esun cu Mike Eman a haya na aña 2014, ora cu el a bay den welga di hamber, representa ta porque presion. Pero nos piano di autonomia, ta berdad, y esey a caba di forsa nos entrega nos autonomia, y nos autonomia financiero a wordo entrega na aña 2015 cu e ley di LAFT. Y esey no ta gobierno di nos aki dena, ta gobierno di avp. Nos ta den oposicion, nos a opone e ley aki, pueblo a opone e ley, ki foto ta di manifestacionnan grandi, pero señora Marisol Lopez Tromp e tempo den avp, presidente di parlamento, a nenga di laga e hendenan wordo scucha. A ignorá kompletamente e vos di pueblo, e deseo di pueblo pa e lei aki no bira un realidat. A laga hende ei afó, tabatin tiroteo, tabatin bringamentu, tabatin destrukshon pa via ku avp akidena tabata entregando outonomia finansiero. Nan a entregá outonomia finansiero. E úniko lei di supervishon finansiero ku ta válido di e tempu ei te awe, e úniko lei ku ta duna CAFT outoridat pa traha te awe, ta e lei di LAFT ei. E lei di LAFT di 2015 ku no a wòrdu kambiá mas. I e dia nos a bisa nan, Ma taha nan, bo ta entregá outonomia finansiero, anto awe ki den bo ta bin yora. En bes di realisá ku t'esei ta algu ku bo mes a hasi. I pakí mi ta bisa e LAFT, e lei di LAFT aki ta entrega di outonomia finansiero? Señor Presidente, e lei ku nan a trese na 2015 ta bisa den e lei, na final, e úniko lei, úniko landsverordening di Aruba ku tin esaki, ta bisa na final, Pa bo kambia lei ki, gobièrnu di Hulanda tin ku na bo aprobashon. Kiko esei ta? E ta e úniko lei ku ta eksistí. I p'esei, ora Parlamento a hasi e kambio di lei, e kambionan no por a wòrdu efektuá. Un otro kos ku nan a trese kidenan konstantemente ta mentira, señor Presidente. Mentira ku ami ta gaña, ta esei so nan ta papia di dje. I kada biaha bo puntra un di nan, si ta Raisont do Nascimento, si ta Mike de Meza òf Mike Eman, puntra nan, Bisa kua ta e mentira, nan ta bira gago, nan ta kore bai. Kore bai leu. Akinan el a bisa ku e mentira ku ta wòrdu bisá ta e tema di entrega di outonomia. Señor Presidente, e lei di LAFT ora el a wòrdu kambiá, aki den de mesa bisa un rato pasá, m'a kore tir'é den un prulebak. Ami no a tir'é den un prulebak. Ta e lei ku nan a pasa, ku ta bisa ku ta Den Haag tin ku aprob'é, a pone ku e lei nunka por a wòrdu bekrachtig. Esei ta loke a pasa. Ke men nan sa masha bon kiko nan a hasi i esei ta entrega di e outonomia, señor presidente.